Харыйаттан уонна бэстэн тугун туһаныахха сөбүй? Кинилэр бу билигин өссө бытырхан тымныылар өссө да тураллар. Түүнүн түрдэн биэскэ дылы тымныйар. Именно бу бириэмэҕэ хаамай күүстэрин мустар күүстэрэ, эмтиир күүстэрэ күүһүрэр бириэмэтэ. Итини учуонайдар быһааран тураллар. Ол чуоккай. Биһи институппут анализтара эмиэ оннугу көрдөрбүттэрэ, бигэргиппиттэрэ. Бэстэн уонна харыйаттан ити бэйэлэригэр чугас иннэлээх мастар буолаллар буоллаати. Кинилэр лабааларын төбөтүн үс сантиметр курдугу тоһутан ылыахха сөп. Уонна олору ылан витаминный напиток, чэй оҥостон иһэҕин. Быһа холоон икки мин иһэр ложка курдук иннэни уонна мутук төбөтүн умнаһын бытырытан да баран бытырыппакка даҕаны 80 градустаах уунан итии оргуйбутунан уу ботах оргуйбутунан ууга туһалаах эттиктэр сүүрбэччэ отучча бырыһыннара урусхалланан хаалар. Ол иһин 60 градустаах, 70 градустаах итии уунан саба кутаҕын, икки чаас курдук туруора түһэҕин уонна ону бара кэлэ иһэ сылдьыаххын сөп. Эбэтэр бэйэтинэн иһиэххин сөп, улахан иннэ доза суох, арыы элбэх да оҥоруохха сөп, арыы кыра да оҥоруохха сөп. Дело, дело вкуса, ким хайдах сөбүлүүрүнэн. Итиннэ үрдээх элбэх, үтүмэн элбэх туһалаах эттиктэр бааллар. Хаамай биллэр эттик аскорбиновая кислота буолар, флавоноиды, каротиноиды уонна да элбэх витаминнэр, кислоталар элбэхтэр. Олор бары бактериялары өлөрөр кыахтаахтар уонна хорохторо вирустарга эмиэ дьайаллар. Ити иннэлээх мастар итинник. Төһө элбэҕи иһиттиэтим? Ол эттим ди 200 грамм, 300 грамм ууну, онно 2 столовай ложка, мин иһэр ложканы Ити иннэтин уонна умнаһын, лабаа умнаһын маһын. Бытырдыахха да сөп, бытырдыбыахха да сөп. Бытырдахха кини түргэнник сабааркаланар, бытырбатахха кинини уһун соҕустук туруора түһэр. Бу биир киһи кэнэ чоҥо кэлэ бара иһэ сылдьабыт. Күнү быһа. Сөп. Онтон дьиэбитигэр өскөтө биһи төрдүө буоллахпытына хайдахына бутый? Түөрт чаасканы бэлэмниир буоллахпыт. Ээ, оннук буолар да. Түөрт чаасканы бэлэмниигит. Эбэтэр элбэхтик сразу литра оҥорон баран онтон. Сорох дьоннор чаанньыкка да оҥороллор. Ити Оһуоба булчуттарга, сылгыһыттарга, ыраах тыаҕа сылдьар дьоннорго, табаһыттарга игин туһалаах ньыма буолар. Тымныйбатылар Билигин эм-том барыта искусственный, ол бу нефтен игин оҥоһуллар синтетическэй диэн буолар, химиопрепараттар. Ол бириэмэҕэ ити наһаа туһалаах ньыма. Онтон билигин кыра-кыралаан фитотерапия сайдан эрэр.